2026, o Governo, os serviços e entidades da Administração Central e a Autoridade da Região Administrativa Especial do Oekusi Ambeno ficam autorizados a cobrar os impostos e taxas constantes da legislação em vigor. Dois, durante o ano de 2026, o Instituto Nacional de Segurança Social fica autorizado a cobrar as contribuições devidas à Segurança Social constantes da legislação em vigor, bem como a reter na fonte e a integrar à administração tributária os impostos devidos relativos às prestações pagas e beneficiários. Três, ficam isentos do pagamento de impostos, taxas, direitos aduaneiros e demais imposições, bem como de retenção na fonte: A, a aquisição pelo Estado ou por outras pessoas coletivas públicas de armas e munições para a Polícia Nacional de Timor-Leste, a Polícia Científica de Investigação Criminal, as FALINTIL, Força de Defesa de Timor-Leste e o Serviço Nacional de Inteligência. B, os pagamentos a realizar por conta de despesa relacionada com assistência médica no estrangeiro. C, a introdução em território nacional de bens que sejam doados ou utilizados na produção ou construção de bens que sejam doados ao Estado por Estados estrangeiros, por pessoas coletivas públicas de Estados estrangeiros ou por organizações internacionais. D, os rendimentos de agentes de cooperação de Estados estrangeiros, pessoas coletivas públicas de Estados estrangeiros ou organizações internacionais que desenvolvam a sua atividade ao abrigo de acordos celebrados com a República Democrática de Timor-Leste. Quatro, em 2026, a taxa de imposto seletivo de consumo aplicável: A, as águas, incluindo as águas minerais e as águas gaseificadas adicionadas de açúcar ou de outros edulcorantes ou aromatizadas e outras bebidas não alcoólicas, exceto sumos de fruta ou de produtos hortícolas, da posição 20.02, posição pautal 2202, é de 3 dólares por litro. B, a cerveja de malte com teor de álcool inferior a 4,5%, posição pautal 2203.00.10, é de 2,70 dólar por litro. C, a cerveja de malta com outros teores de álcool, posição pautal 2203.00.20, é de 4,50 dólares por litro. D, ao vinho, vermute e outras bebidas fermentadas, posições pautais 2204, 2205 e 2206, é de 4,5 dólares por litro. E, ao tabaco, posições pautais 2401, 2402 e 2403, é de 50 dólares por quilograma. F, aos automóveis ligeiros de passageiros, posição pautal 8703, é de 10% do valor que excede 10 mil dólares, 20% do valor que excede 25 mil dólares e 30% do valor que excede 50 mil dólares. G, a pistolas de êmbolo cativo para abater animais, posição pautal 9303.90.00, é de 10% do valor. Cinco, no ano de 2026, a taxa contributiva para a Segurança Social é de 10%, distribuída da seguinte forma: A, 6% da responsabilidade da entidade empregadora, B, 4% da responsabilidade do trabalhador. 6. Sem prejuízo do disposto no número anterior, as entidades empregadoras do setor privado podem beneficiar, nos termos legais, de reduções e dispensas na parcela da taxa contributiva a seu cargo por períodos transitórios, visando apoiar e incentivar a adesão ao regime contributivo de segurança social. Obrigada, Presidente. Distintos deputados, o artigo 3º também não tem nenhum pedido de esclarecimento. Ne'ebé ita prepara ba vota ba artigo 3º. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba artigo 3º, a favor 42, contra 0, abstenção 20, ne'ebé artigo 22 pasa. Señora Sekretária, ba artigus sira tuirmai, tanba proposta mós retira hotu ona, ne'ebé prosede à leitura de tudo i ita vota mak ida-ida. Ou podemos fazer em bloco. I bele to'o capítulo 3º para, depois capítulo 3º ba oin mak ita vota. Halo favór. Artigo 4, transferências do Fundo Petrolífero. Primeiro, nos termos e para os efeitos do disposto no artigo 7º da Lei número 9/2005, de 3 de agosto, Lei do Fundo Petrolífero, alterada pelas leis números 12/2011, de 28 de setembro, e 2/2022, de 10 de fevereiro, o valor autorizado pelo Parlamento Nacional das transferências do Fundo Petrolífero para 2026 não excede o montante de 1.719.214.230 dólares, sendo a transferência de 543.331.077 dólares, correspondente ao rendimento sustentável estimado, efetuada após o cumprimento do disposto no artigo 8º da Lei do Fundo Petrolífero, e qualquer transferência que excede o rendimento sustentável estimado até ao montante de 1.175.883.153, efetuada nos termos do artigo 9º da Lei do Fundo Petrolífero. Segundo, as transferências acima do montante correspondente ao rendimento sustentável estimado são realizadas quando o saldo da conta do Tesouro for inferior a 200 milhões e são notificadas pelo Governo ao Parlamento Nacional com pelo menos 10 dias de antecedência. Artigo 5, dívida pública. Um, durante o ano de 2026, o Governo fica autorizado a contratar ou emitir dívida pública no montante máximo de 850 milhões, com o prazo máximo de 40 anos. Segundo, em 2026, para além de construção de infraestruturas estratégicas, o Governo fica autorizado a contratar empréstimos nas áreas da exploração, refinação e transporte de petróleo e gás e investimentos associados e na área da segurança hídrica. Artigo 6, transferências entre subsetores. Primeiro, é realizada uma transferência do Estado para o Orçamento da Segurança Social no valor de 124.880.400 para financiamento das despesas com os regimes não contributivo e transitório, com a administração do INSS e com a administração do FRSS, inscrita como despesa no orçamento da Administração Central, na categoria Transferências Públicas, rubrica Transferências Correntes para o Setor Público Administrativo, do título Dotação Geral do Estado, Estadu, programa 980, Inkluzaun Sosiál, i komu reseita no Orsamentu da Seguransa Sosiál, na kategoria transferénsias, rubrika transferências correntes do setor público administrativo, sendo executada de acordo com as várias categorias da classificação económica da despesa do Orçamento da Segurança Social constantes da tabela 9 do anexo. É realizada uma transferência do Estado para o orçamento da Região Administrativa Especial do Oekusi Ambeno, no valor de 30 milhões, para financiamento das despesas com da Região Administrativa Especial do Oekusi Ambeno, inscrita como despesa no Orçamento da Administração Central, na categoria Transferências Públicas, rubrica Transferências Correntes para o Setor Público Administrativo, do título Dotação Geral do Estado, Programa 867, Desenvolvimento e Reforço de Zonas com Tratamento Administrativo e Económico Especial, e como receita no Orçamento da Região Administrativa Especial do Oekusi Ambeno, na categoria Transferências, rubrica Transferências Correntes do Setor Público Administrativo, sendo executada de acordo com as várias categorias da classificação económica da despesa da Região Administrativa Especial do Oekusi Ambeno, constantes da tabela 12 do anexo. Obrigada, Presidente. Muito obrigada, distintos deputados. E a pedido de esclarecimento, a senhora deputada Maria Angelina Sarmento. Muito obrigada, senhora Presidente. Boa tarde. Boa tarde ba señór Primeiru-Ministru no ba ita hotu. Señór Primeiru-Ministru, ha'u-nia pedidu esklaresimentu ne'e em relasaun ho artigu 5º sobre dívida públika. Atu relembra de'it, señór Primeiru-Ministru, iha relatóriu Komisaun C nian, iha ne'e reitera hanesan ne'e. Na proposta de lei OJE 2026, o governo atribui apenas 52,6 milhões para o desembolso de empréstimo. Isto demonstra a fraca de execução os projetos de infraestrutura no âmbito da utilização da verba proveniente de empréstimo. Face ao exposto, conclui-se que a proposta de lei do OJE 2026 evidencia uma fraca execução dos projetos de infraestrutura financiados por empréstimo, refletida no baixo desembolso de apenas 52,6 milhões. Paralelamente, a tendência do governo em solicitar novas autorizações para contrair dívida pública, antes de garantir a execução integral das verbas já contratadas, revela uma gestão financeira pouco cautelosa e um risco acrescido de endividamento. Nune'e, señór Ministru, deskulpa, señór Primeiru-Ministru, atu husu pedidu esklaresimentu, mais ou menus ita-nia pontu de vista ba relatóriu ne'e oinsá. Tanba iha rekomendasaun mós hatete katak autorizar a contratação de nova dívida pública apenas mediante a apresentação de evidências claras de execução eficiente das verbas já contratadas, assegurando que os recursos públicos são geridos com prudência e transparência. Ita preokupa uitoan tanba ita-nia dívida públika agora 1,2 e tal ona, enkuantu kada dívida, kada Orsamentu Jerál do Estadu, Parlamentu Nasionál autoriza governu halo dívida públika ho montante ne'ebé boot, mas iha realidade, bainhira tama ba ezekusaun, sempre iha ezekusaun ne'ebé ki'ik tebetebes. Mais ou menus saida loos mak sai dezafius hodi halo ita husu dívidas boot, maibé ita-nia kapasidade de ezekusaun ne'e ki'ik tebetebes, hodi nune'e iha tempu balu ita kuandu períodu da grasa hotu ona, nia implikasaun ba kustu mós ba Estadu. Ne'ebé, señór Primeiru-Ministru, ita-boot ninia pontu de vista ba relatóriu paresér Komisaun C nian ba dívida públika ne'e oinsá. Obrigada. Tuirmai, senhora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, senhora Presidente, senhor Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, ministru sira hotu, senhores distintus deputadus. Iha ne'e hakarak halo perguntas de'it ba iha governu, liuliu ba senhora Ministra das Finansas ou senhor Primeiru-Ministru, relasiona ho artigu 5 ne'ebé maka ita ko'alia kona-ba dívida públika. Iha tinan kotuk, iha alínea segundu ne'e ita ko'alia kona-ba ita atu halo dívida públika ne'e atu finansia áreas esplorasaun petróleu, transporte i susesaun ba áreas edukasaun, saúde, formasaun, agrikultura, transporte, turizmu, et cetera. Mas tinan ida-ne'e, ita foku de'it ba iha esplorasaun ba iha petróleu nian. Será que ita-nia dívidas ne'e, orsida ita halo kontratu dívida sira-ne'e, ita husu pedidu de dívida sira-ne'e, só ba de'it iha área petróleu ka, ba mós iha edukasaun, agrikultura, saúde sira-ne'e mós? Tanba iha ne'e, iha artigu ne'e la sita kona-ba saúde, edukasaun sira-ne'ebé mak ha'u sita iha ne'e, tanba iha diferensa entre tinan kotuk ho tinan ida-ne'e. Muito obrigada, Senhora Presidente. Distintus deputadus, Señór Primeiru-Ministru, deputadu na'in-rua maka husu, ne'ebé tempu tomak ha'u fó ba governu. Halo favór. Ha'u komprende preokupasaun husi deputadu sira kona-ba dívida públika. Dívida hahú bainhira ita hakarak halo projetus boboot, karik maka ita hasai osan husi fundu de petróleu, redús liu osan fundu petróleu nian, i ao mesmo tempo que ita komesa ho dívidas públikas, ita mós investe fundu petróleu, iha investimentu ne'e, iha hakarak manán osan barak, ita investe ho risku, hakarak manán osan natoon ho risku mós redús uitoan, tanba ne'e maka governu tempu ne'ebá hili moderadu, ho ida-ne'e maka to'o tinan ida-ne'e ita bele hetan retornu de 9 bilhões. Ne'e ka lae, 9 bilhões. Ne'ebé, ho konjugasaun ne'e hotu maka ita buka atu hametin nafatin ita-nia kbiit iha fundu petróleu. Loos, kuandu deputada Angelina temi kona-ba ezekusaun, hanesan fali dehan ita tinan-tinan ne'e, ita selu tuir ezekusaun, la hatene loos, ha'u ladún komprende tuir ezekusaun menus ka mais, maibé dívida públika ita selu tuir akordu ne'ebé ita iha ho instituisoens ne'ebé fó dívida ne'e, fó loan ne'e. Ne'ebé, ida-ne'e, ita selu tinan-tinan ne'e tuir ida-ne'ebá, la'ós tuir ezekusaun. Ne'ebé, ha'u sente katak preokupasaun loos duni, tebes duni. Kona-ba deputada Maria Angélica, loos, ita hotu lembra didi'ak, deputadu António Bianco sempre dehan fokus, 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 fokus. Ne'ebé ita temi liafuan fokus ne'e para ita dehan katak labele husu ba ne'e, husu ba ne'e, ita fokus de'it. Tanba ita hotu temi, concern, katak preokupadu tebetebes ho osan mina-rai ne'e maka ita labele promete kedas dehan aban-bainrua ne'e, Woodside konkorda ona, governu Austrália konkorda ona, mas ita-nia tentativa atu konvense sira nafatin, konvense sira nafatin, ne'ebé karik maka, tanba buat ne'e autoriza, la'ós dehan katak halo tiha ona dívida. Karik maka ita haree dehan sira simu ita-nia ezijénsia, la'ós ita pedidu lae, ezijénsia. La mai Timor, la bá Darwin. Ita-nia ezijénsia ida-ne'e, ita iha ona kbiit legál, tanba autoriza atu halo dívida. Dívida ba konstrusaun liuliu ba iha upstream, né? Upstream. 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 Upstream, né? I no mós, ita atu haree karik, downstream mós, tanba osan barak tebetebes, ita atu uza hotu tinan rua, tinan tolu, ita-nia fundu minerais menus liután. Ne'ebé, ha'u hatene katak mosu preokupasaun ida-ne'e, mas garante ka lae, se Bailuna hotu tiha ona, para tiha ona, osan depois to'o ne'ebé? Ita sei haka'as an, ita haka'as an nafatin, i ne'e, Ministru Petróleu mai fó ona ideia katak ita bele buka alternativa seluk enkuantu governu Austrália ho Woodside seidauk komprometidu atu husik ita lori, bolu sama ne'e, gasodutu mai iha Timor, ita, Ministru Petróleu i Enerjia dehan katak ita iha Bailuna rasik, ho tan kampu ki'ik ida, ita bele hetan karik milhões oan ruma, hodi aumenta nafatin, aguenta nafatin tempu ne'e. Ne'ebé, hasai osan husi fundu petróleu, la'ós buat ida dehan hasai de'it, hasai de'it, mas tuir persesaun ida katak ita nusá daudaun ona, i oinsá maka ita bele aproveita nafatin ita-nia rekursus naturais ba. Kona-ba dívida, se bele hakarak akresenta, bele akresenta uitoan tan. Di'ak, obrigada barak, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, no mós Prezidente Parlamentu, distintus deputadus, dala ida tan obrigada barak ba tempu. Ha'u hanoin hakarak esplika uluk liuliu dívida sira ne'ebé maka wainhira kuandu ita haree ba nia dezembolsa, sin, ita haree nia ezekusaun ne'e sei ki'ik hela. Tanba, em primeiro lugar, hakarak hatete katak wainhira iha jullu 2023, ami halo revizaun hotu ba dívida sira ne'ebé maka por volta de 615 milhões, ne'ebé maka foti entre 2018 até 2022 nian. Wainhira kuandu halo revizaun ba empréstimu sira ne'ebé maka ita foti, dívidas ne'ebé ita foti, iha dívidas balu ne'ebé maka, empréstimu balu ne'ebé maka por volta de 180 milhões husi Banku Mundiál nian ne'ebé maka ami konklui ona prosesu ba kanselamentu. Tanba projetu ne'e rasik nia implementasaun ne'e atrazu iha tempu barak. Tuir fila fali mai mós ba ida ne'ebé maka mai husi ADB nian, ami halo mós reestruturasaun. Katak iha projetu ne'ebé maka ita, empréstimu ke ita foti husi Banku Dezenvolvimentu Aziátiku nian, iha kompozisaun ne'ebé maka OCR no mós ho coal nian. Entaun ho polítika ne'ebé iha, ami prefere liu para atu ba iha ida ne'ebé maka coal tanba nia interest rate ne'e ita haree katak razoavel liu ba projetu ne'ebé ita-nian iha. No mós balu mós projetu nia implementasaun rasik ne'e iha tinan rua liu ne'ebé maka ladún la'o ho didi'ak, entaun ida-ne'e maka ami halo mós reestruturasaun ba empréstimu sira-ne'e. No mós polítika ne'ebé ita halo, ita tenta para atu la'o ba iha ida ne'ebé maka concessional, no mós semi-concessional, ita hein ba projetu ida ne'ebé maka mais estratéjiku liu. Ha'u hanoin ida-ne'e ka bele aumenta tan ba señora deputada sira-nia informasaun. Entaun, akresenta de'it, Banku Aziátiku nian, ADB, nia fó de'it, sira hatene katak ita depois tenke selu, fó de'it, halo iha ne'ebé. Mak imi halo ba, depois mak lae. Ne'e mak ami para tiha, ami dehan ba buka, buka bee ne'e, buka bee ne'ebá, bee ne'e boot ka lae, bele fornese hira, foin maka ita dehan katak prontu. Ne'e mak sira mós konkorda, foufoun sira hirus hotu, mas ami lae. Estudu lai para ita husu dívida, ita husu ho serteza katak buat ruma mai husi ne'ebá. Ne'ebé, ida-ne'e mós ami sei hala'o hela, i sira konkorda tiha ona i ami hala'o hela. Distintus deputadus, afinál foin mak rejista ida tan. Ne'e mak ha'u hanoin ita fó oportunidade, ita dada malu. Não, pela segunda vez ainda tem uma senhora deputada. Ne'ebé ha'u fó, senhora deputada Maria Angelina Sarmento. Obrigada, Señora Prezidente. Lalais de'it atu konsidera mós rekomendasaun ida katak ho ezekusaun ne'ebé mak fraka, ita presiza iha mekanizmu de monitorizasaun ida ke rigorozu iha ezekusaun ba kontratu no projetu sira ne'ebé mak, projetu infraestrutura sira ne'ebé mak finansia husi empréstimu, tanba dala ruma ho dezembolsu ki'ikoan no ezekusaun fraka, ita dada tempu to'o serta limite de tempu ne'ebé ita tenke selu ona, iha ne'ebá projetu sira seidauk konklui. Entaun, ita-nia obrigasaun ita tenke halo ona, mas retornu sira ita seidauk hetan. Pelumenus retornu sosiál ita goza daudaun ona ba, antes ita to'o iha retornu finanseiru ho retornu ekonómiku husi dívida sira ne'ebé ita halo. Se lae, ne'e lakon boot ba ita tanba Estadu nia responsabilidade atu selu fila fali dívida sira-ne'e. Ida-ne'e de'it, obrigada. Distintus deputadus, ha'u hanoin, Komisaun C mak tenke husu relatóriu Cristal ba Ministério das Finanças, tanba uluk Komisaun C mós husu. Para que ita bele akompaña iha problema saida iha ne'ebá, ajuda iha análize do orsamentu. Ne'ebé distintus deputadus, la iha propostas, ita prepara ba vota em bloco. Husi artigo 4º, 5º e 6º. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba artigo 4º, 5º e 6º, a favor 72, sorry, 42, contra 0, abstenção 23. Ne'ebé artigu tolu ne'e pasa. Ita hakat ba kapítulu terseiru, señora sekretária, lee to'o fin de'it ona. Capítulo 3º, Orçamento da Segurança Social, artigo 7º. Transferências, transferência dos saldos da Segurança Social. O saldo do Orçamento da Segurança Social apurado no exercício orçamental anterior é transferido para o Fundo da Reserva da Segurança Social. Capítulo 4, Disposições Finais, artigo 8º, entrada em vigor e produção de efeitos. A presente lei entra em vigor no dia seguinte ao da sua publicação, produzindo efeitos a partir do dia 1 de janeiro de 2026. Obrigada, Presidente. Distintos deputados, não tem nenhum pedido. Ita ba votasaun. Oh, ainda tenho. Não, ainda tenho um pedido. Calma, ha'u fó. Senhora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Muito obrigada, Prezidente. Ha'u-nia boa tarde no respeitu ba ita hotu. Ha'u ko'alia liu kona-ba artigu oitavu, ha'u la halo pergunta, maibé ha'u hakarak fó hanoin nafatin de'it ba Ministériu Finansas. Iha OJE 2025, ita halo buat di'ak ona, dekretu de ezekusaun aprova kedas iha ona fulan Dezembru, ami husu kontinuasaun ba buat di'ak sira-ne'e, tanba ita dehan produzindo efeitos a partir do dia 1 de janeiro de 2026, signifika tama dia 1 de janeiro, orsamentu ne'e tenke entrada em vigor. Tanba ne'e mak ami husu dekretu de ezekusaun, mantein buat di'ak ida ne'ebé mak ita halo tiha ona iha ba OJE 2025 ne'e. Obrigada. Distintus deputadus, tuirmai señór deputadu Antoninho Bianco. Obrigadu. Entaun, vota em bloco, ohin atu ko'alia mós la fó, la batida. Boa tarde ba Prezidente, boa tarde Primeiru-Ministru, ho kolega sira hotu. Prontu, ne'e sei fó hanoin de'it. Tanba ne'e, orsamentu ne'e, orsamentu ba tinan 2025. Não, ita aprova 2025, 26 nian. Quer dizer, tama ona sinkuentenáriu ba proklamasaun de, ne'e orsamentu úniku ne'ebé sei akontese. Ita-nia líder balu husu, husik mundu ne'e, ita sira-ne'e sei iha ne'e hatutan. I orsamentu ne'e mós liga ba anu jubileu ne'ebé ke akontese, na anu jubileu 25 anos. Ho espíritu sira-ne'e. Ne'ebé hanoin katak ha'u rekomenda de'it, ou hanoin de'it ba Primeiru-Ministru, karik ita hetan fiar ruma hosi banku ka atu fó débeda ruma. Karik ita bele orienta maka membru governu sira ne'ebé ke iha tutela para atu bele ezerse sira-ne'e ho di'ak. Tanba kestaun de atu debe ka oinsá ne'e iha mundu tomak debe duni. la iha la'ós ita de'it. Entaun maka kestaun halo jestaun para sira membru governu sira ne'ebé ke tama karik, ke iha ezerse ida-idak responsavel para hetan fiar ne'e, kestaun de fiar ne'e kontinuasaun. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, ha'u husu de'it governu i membru governu ida-idak, para bele hala'o servisu ida ne'ebé di'ak, i prontu, katak ita serví eróis ou mártires sira-nian, liuhosi servisu ita-nian, hodi valoriza mós ba ita-nia interese hotu. Tanba ne'e mak ha'u hanoin la'ós atu husu pergunta, mas só fó hanoin de'it. Pesoalmente fó hanoin katak tempu to'o ona karik. Tempu to'o ona karik ba líder sira ne'ebé ke uluk hahú sira-ne'e. Iha tinan ida agora daudaun ne'e. Karik sinkuentenáriu ne'e la sei akontese dala ida tan. Ne'e ba para sempre. Entaun, ita sira ne'ebé ke hanesan ami sira kontinuadores, no mós bele banati tuir. Ita-boot nia ezemplu sira para dudu nasaun ne'e ba oin. Prontu, ha'u hakarak fó hanoin de'it ida-ne'e, ha'u la husu esplikasaun, i ha'u aproveita ha'u-nia hanoin para bele dehan ba oin ne'e hanesan ne'ebé. Ne'e ita husu ba ita-nia an, i liuliu ba ita-nia líder sira ne'ebé ke oras ne'e sei hatutan eróis ou mártires sira-ninia luta. Obrigadu barak. Distintus deputadus, ha'u hanoin governu tanba rua-rua mesak sujestaun de'it, la, ne'ebé susar ha'u atu hatene deputadu sira atu ko'alia saida. Ne'ebé distintus deputadus, governu la presiza atu komenta, ita prepara ba vota ba artigu 7º i artigu 8º. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba artigu 7º i artigu 8º, a favor 42, contra 0, abstenção 23. Ne'ebé artigu rua ne'e pasa. Distintus deputadus, chegamos ao fim. Ne'ebé ita ba votasaun finál globál. Mas ha'u atu informa de'it katak, depois das mudanças, la iha mudansa iha montante totál, ne'ebé mantein 2 bilhões 214 milhões 689 mil 195 dólares. Ne'ebé ba haree iha primeira página da lei, está ali o montante o mesmo, maibé iha redasaun finál, mak ha'u husu para kuidadu didi'ak ho tabelas ne'ebé altera ho proposta número 41. Ida-ne'e de'it, distintus deputadus, preparamos para votar para a final global. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu ba votasaun finál globál, a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e, ita Orsamentu Jerál para 2026 pasa. Muito obrigado, distintus deputadus. Ita basa liman, mas ba tinan oin, fiskalizasaun, debates com o governo, ha'u espera katak ita bele halo para ita lalika kritika malu. Ne'ebé tuirmai, iha declaração de voto, iha pedidu ona, eu não sei se querem fazer coletivo ou individual. Ne'ebé iha pedidu ona husi deputadu Aniceto Guterres, halo favór. Prezidente, deklarasaun de votu koletivu. Fretilin iha 19 minutos. Posso começar? Tempu ita-boot nian. Obrigadu i boa tarde ba ita hotu, ba exelénsia sira hotu, Señora Prezidente do Parlamento Nacional, Señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, digníssimos membros do Governo, ilustres deputadus, povu Timor-Leste tomak, biberes i mauberes. Orsamentu Jerál Estadu ba 2026 aprova tiha ona husi Parlamentu Nasionál. Tanba demokrasia, maske Fretilin vota abstensaun, Estadu iha nafatin ninia orsamentu atu hala'o dezenvolvimentu iha ita-nia rai no ba bem-estar ita-nia povu. Osan ne'ebé aprova ona mak ho totál 2,2 bilhões dólares amerikanu. I ne'e osan boot tebes duni. Maibé, hetok ita-nia dezafiu mós boot iha ita-nia oin. Ekonomia Timor-Leste sei hasoru hela problema boot, no sei hasoru husi ohin ba oin. Tinan 20 resin ona mak ita hala'o dezenvolvimentu ekonómiku, maibé Timor-Leste nia ekonomia nunka hetan ekilíbriu. Katak ita-nia ekonomia ne'e la saudavel. No se ita kompara ho rai sira seluk iha rejiaun ASEAN de'it, ita bele dehan ita-nia ekonomia ne'e moras todan. Enkuantu bainhira depois de adezaun iha ASEAN, ita mós mehi atu iha integrasaun ekonómika iha ASEAN. Iha 2024, ita-nia défisit fiskál 49% husi PIB. Agora, iha tinan 2025 sa'e tan, nune'e défisit liu ona 50%. Haree ba balansa komersiál, hetok ita-nia esportasaun tun ba beibeik, enkuantu importasaun sa'e maka'as. Signifika ke Timor-Leste rai ida ne'ebé la iha ka menus liu iha produsaun, maibé konsumu mak boot tebes. Ita gasta mak barak liu duké halo osan ka hatama osan. Ekonomista sira sempre dehan, o padrão de vida de um país depende da sua capacidade de produzir bens e serviços. Realidade mak ida-ne'e duni. No ida-ne'e mak problema fundamentál ekonomia Timor-Leste hasoru. Ho tan problema estruturais oioin ne'ebé mak halo situasaun ekonomia sai komplikadu no vulneravel liután. Ita-nia ekonomia moris ho despeza públika ne'ebé 80% osan mai husi fundu mina-rai. Maibé, to'o 2025, fundu mina-rai atu mohu hotu ona mós, ita seidauk iha alternativa rendimentu Estadu nian atu sustenta ita-nia ekonomia. Afinál, ita la uza didi'ak osan husi fundu mina-rai hodi investe iha setór produtivu sira, hodi diversifika ita-nia ekonomia. Tinan 20 resin ona hala'o dezenvolvimentu, maibé setór agrikultura hakdasak hela nafatin, nu'udar agrikultura subsisténsia. Ita la konsege transforma rikusoin naturál i umana sai kapitál produtivu. Tanba investimentu iha kapitál umanu mós ki'ik tebes. Forte dependénsia ba fundu mina-rai durante tinan naruk, halo ita, bahasa dehan, keenakan. Halo ita moras kompleksu de dependénsia. Halo ita lakon rumu ka diresaun dezenvolvimentu ekonómiku nian, no halo ita monu iha malisan rekursu tanba lakon kapasidade atu prodús bens i servisus. Enkuantu investimentu privadu tantu husi estranjeiru, nune'e mós husi rai-laran, uitoan liu. Tanba ita la iha kondisoens kaptasaun de investimentu. Problema títulu ba rai seidauk rezolve. Kuadru legál ba investimentu seidauk sufisiente. Investór sira ladún fiar ita-nia lei no orden, tanba kestaun seguransa ka serteza jurídika. Denúnsia husi Nasoins Unidas kona-ba máfia no krime organizadu transnasionál ne'ebé komesa hahú buras iha ita-nia rai, uitoan ka barak, sei afeta ba konfiansa ema osan-na'in sira atu mai investe iha ita-nia rai. Krimes organizadu transnasionál sira, por sua natureza, iha kuandu iha krime subjasente seluk hanesan korrupsaun ne'ebé buras mós iha Timor-Leste. Exelénsias, orsamentu ne'ebé foin aprova ne'e la hatuur medidas estruturante no estratéjiku sira atu hasai Timor-Leste husi problema ekonomia nian ne'ebé temi ona, hodi fó kontinuidade konsolidasaun Estadu no fó bem-estar ba povu. Pontu prinsipál sira ne'ebé loloos hetan atensaun iha polítika orsamentu nian, to'o agora konfuzaun hela no la iha serteza. Iha momentu hanesan, Timor-Leste tama daudaun ona perigu falénsia. Hanesan iha orsamentu sira uluk-uluk nian, estrutura orsamentu ne'ebé ita aprova foin daudaun ne'e, la iha medidas programátikas ba diversifikasaun ekonómika atu hasai Timor-Leste husi dependénsia ba mina-rai. No mós governu la aprezenta alternativa ba osan mina-rai nian. Maibé kontinua atu tau osan atu ke'e no buka posu foun maske la iha serteza. Orsamentu 2026 nian repete de'it investimentu sira ne'ebé hatudu momoos falla ona. Tanba ne'e mak Fretilin vota abstensaun, ka la vota a favór ba orsamentu ida-ne'e. Tanba konsistente ba realidade ne'ebé ita-nia rai hasoru, ho sentidu krítiku, hodi buka alternativa seluk ba situasaun inserteza ida ohin loron. Exelénsias, dezafiu no perigu foun ne'ebé Timor-Leste hasoru daudaun ona mak presipísiu fiskál ka osan mina-rai nian atu hotu iha 2034. Fretilin nia kálkulu osan mina-rai sei hotu lais liu. No dezafiu seluk, invazaun invizivel husi máfia aziátiku iha ita-nia rain. Hanesan problema sira ne'ebé presiza timoroan sira atu matan-moris neon-na'in no hamutuk hodi ultrapasa funu foun ida-ne'e. Lakleur tan osan mina-rai sei hotu duni. Ita sei tama iha situasaun difisil tebes, bainhira ida-ne'e akontese. Tanba ne'e, hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e, Fretilin apela ba ita hotu, timoroan tomak, mai ita servisu, hikis kosar, no hasees an husi hanoin sira ka moris ho, entre aspas, uang gampang ka diñeiru fasil, hodi prepara ita ida-idak nia an hasoru situasaun difisil ne'ebé sei mai. Tanba ita seidauk hatene loloos bainhira mak dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise hahú. Exelénsia sira hotu, tinan 23 ona mak Timor-Leste nu'udar país livre i independente hala'o ninia dezenvolvimentu. Governu sia ona mak substitui malu. Maibé realidade ne'ebé ita hetan oin seluk. Populasaun 47% mak kontinua moris iha liña pobreza nia okos. Ekonomia hakdasak nafatin, no Timor-Leste kuaze tama ona ba falénsia. Agrikultura sei nafatin subsisténsia. Saúde hakdasak. Labarik sira maioria mak moris iha malnutrisaun aguda. Pergunta mak ne'e, señór Primeiru-Ministru, maluk deputadu sira, saida mak sala ho ita-nia prosesu? Tanba sá difisil tebes atu lori moris di'ak ba povu iha tempu ida liberdade, no ho osan mós barak? Fretilin haree katak fatór prinsipál mak ita-nia kultura polítika no kultura demokrasia. Bainhira inimigu fíziku la iha ona, ita inventa inimigu entre ita. Ita interpreta demokrasia nu'udar instrumentu ba fahe malu, husi hadau malu podér. Ita konfunde demokrasia ho jogu maioria no minoria. Demokrasia mak loke espasu ba ema hotu hodi partisipa liuhusi ideia no tendénsia oioin, atu nune'e bele hetan dalan ida di'ak liu ba ita-nia dezenvolvimentu no prosesu libertasaun povu nian. Nune'e demokrasia loloos tenke halo ita sai forte liu no atu haburas dezenvolvimentu. Fatór ida seluk mak kauza ne'e rasik. Saida mak sai ita hotu nu'udar timoroan nia kauza hamutuk ka objetivu ita hotu nian? Dékada rua resin ne'e, ita-nia debate sira sei foka liu sé mak halo di'ak liu sé, sé mak halo barak liu sé. Maibé la buka atu deskobre sé mak bele halo saida no bele halo hamutuk. Nune'e ita identifika malu nu'udar inimigu foun entre ita rasik. Ita iha mak líder ida-idak ne'ebé fragmentadu iha interese partidáriu. Maibé timoroan tomak falta lideransa ida forte atu fó diresaun ba ita-nia rai. Nune'e fasilita jogu interese ema seluk nian iha ita-nia rai. Fretilin entende katak iha dékada primeiru husi adezaun ba ASEAN, tenke, antes de tudo, sai nu'udar dékada entendimentu, dékada ba klarifikasaun ba objetivu nasionál sira, no ho mudansa kle'an ba kultura podér. Jerasaun ne'ebé ohin sei ukun iha tinan 5 ne'e, ne'ebé desizivu atu halo transformasaun ba prátika sira. Harii konsensu no halo trajetória foun ba nasaun foun. Se la iha entendimentu, ita sei la konsege atu servisu hamutuk ba mudansa estruturál, no sei labele fó sala ba Fretilin. Iha ne'e ha'u temi entendimentu, ha'u la temi liafuan konsensu tanba baibain kuandu temi liafuan konsensu, maluk CNRT sira sempre interpreta hanoin dehan Fretilin mós hakarak ba ukun ona. Loron ualu tan, ita atu tama ba ita-nia jubileu, 50 anos independénsia nu'udar Estadu. Ho ida-ne'e, ita taka siklu istóriku no hahú jornada foun ba tinan 50 tuirmai. Ne'ebé ita tenke hala'o ho maturidade no ho vizaun estratéjika. Ami husu direta ho pergunta, saida mak ita hakarak ba tinan 50 tuirmai? Resposta ba ida-ne'e ezije planifikasaun ho meta realista, definidu ho di'ak no sustentadu husi interese nasionál. Kauza ne'ebé ita presiza ba dékada tuirmai, hanesan kauza simples no inkontornável. Uza integrasaun rejionál ida-ne'e nu'udar oportunidade atu hasai povu husi kiak no mukit, hasa'e kapasidade nasionál no tau Timor-Leste iha ekonomia kompetitivu no inkluzivu. Tanba ida-ne'e, ami la konkorda ho orsamentu ida-ne'e, maibé ami rekoñese katak jornada foun ezije katak ita individualmente no koletivamente hakuak kauza komún. Fretilin reafirma katak bainhira iha entendimentu nasionál, independente husi sé mak governa, ami sei apoiu atu garante bem-estar povu nian. Entendimentu la'ós atu trava polítika governu nian, maibé atu kontribui ho responsabilidade, espíritu konstrusaun Estadu no ho kompromisu atu serví Timor-Leste no povu maubere. Ikusliu, Fretilin husik hela ezortasaun ida ba tempu krusiál ida-ne'e, tinan 50 liután, luta nian, deskulpa. Signifika jerasaun ida sei husik polítika iha tempu badak. Simu ka la simu, fatór biolójiku no siklu naturál sei lori duni ita ba pontu ida-ne'e. Líder sira jerasaun 74, 75 sei tun husi kampu polítika. Tinan 5 mai ne'e mak oportunidade ikus ba jerasaun tuan atu buka tuur hamutuk hodi prepara no loke dalan ba harii lideransa koletivu ida no tranzisaun ida ho seguru no pasífiku. Períodu ida ne'ebé ezije entendimentu ida ampla no interjerasionál. Ho nune'e de'it mak bele husik hela Timor-Leste ida governavel ba jerasaun tuirmai, no Timor-Leste ida ne'ebé preparadu ba hasoru dezafius interna no esterna ne'ebé ameasa nia koezaun no sobrevivénsia. Exelénsia sira, antes taka, la haluha atu bolu ita hotu nia atensaun kona-ba dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise. Pontu ida ne'ebé importante tebes ba ita-nia futuru no vida nasaun nian. Akordu fronteira marítima ita ratifika ona. Nune'e, independentemente Fretilin nia pozisaun kona-ba ida-ne'e, tratadu prevalese no vinkula duni ona parte rai rua, Timor-Leste ho Austrália. Maibé kuandu ko'alia kona-ba dezenvolvimentu Greater Sunrise, iha tinan kotuk, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru dehan la fasil. Entaun, sá vantajen mak ita hetan husi Tratadu Fronteira Marítima nian? Señór Primeiru-Ministru, distintus deputadus, maluk povu Timor-Leste tomak. Iha kestaun fronteira marítima, ita iha duni diferensa, maibé dala barak ita uza diferensa ne'e halo polítika partidária, hodi hatudu liman ba malu, sé mak sala, sé mak loos, sé mak halo ka la halo liu, no sé mak halo uitoan ka la halo. Sé mak hakarak, sé mak lakohi, sé mak otimista, no sé mak pesimista. Afinál, polítika ida-ne'e, ita, bahasa dehan tanpa sadar, ita fó hela marjen ba ema seluk atu esplora ita-nia diferensa ba sira-nia interese. Ke no fim, buat ne'ebé ita-nia hakarak sai la fasil no inserteza. Tanba ne'e, ita tenke toma konsiénsia. No la iha dalan seluk katak timoroan sira tenke hamutuk. Timoroan sira presiza ho kalma no ulun malirin, tuur hamutuk, fó hanoin ba malu no hamosu entendimentu atu bele dezenvolve kampu Greater Sunrise no dada kadoras mai Timor-Leste. Fretilin nunka falta vontade ba kualkér entendimentu atu salva ita-nia ekonomia no salva ita-nia Estadu. Mai ita hamutuk buka dalan no halo posibilidade hotu atu alkansa ita hotu nia objetivu ida-ne'e duni. Se ba ASEAN, ita hotu dehan "Together we rise", agora ita-nia slogan mak ne'e, "Together we bring Greater Sunrise". Hamutuk ita bele. Tuirmai, bankada do CNRT. Deklarasaun de votu bankada CNRT. Aprovasaun proposta OJE 2026 iha finál globál. Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál, kompozisaun da meza. Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministrus, no membru nonu Governu Konstitusionál tomak. Ilustres deputadu sira hotu, maluk média, audiénsia no povu doben Timor-Leste. Ohin diskusaun ba tetu proposta Orsamentu Jerál do Estadu tinan 2026, ho totál konsolidadu billaun 2.3, to'o ona nia rohan. Bainhira maioria deputadus Parlamentu Nasionál husi bankada CNRT, PD no KHUNTO fó ona votus a favór ba orsamentu ida-ne'e iha faze jeneralidade. Hanesan reprezentante povu, komprende didi'ak orsamentu Estadu ida-ne'e importante tebes ba povu, tanba nu'udar fundasaun hodi presta servisu públiku, hanesan infraestrutura, edukasaun no saúde. Atu estimula kresimentu ekonómiku, integrasaun teknolojia no kriasaun empregu. Inklui orsamentu ida-ne'e sei halo distribuisaun rikusoin nasaun nian ba ema hotu-hotu, tantu ema ho defisiénsia, grupu vulneravel sira no veteranu sira. Besik fulan rua, Parlamentu Nasionál halo ona andamentu ba proposta OJE 2026. Halo audiénsia ho governu no entidades hotu-hotu. Diskusaun iha jeneralidade, espesialidade. No ohin, ita halo ona aprovasaun finál globál. Ba oportunidade ne'e, bankada CNRT hakarak partilla ninia agradesimentu ba kontribuisaun deputadus sira hotu-hotu, tantu tékniku, parlamentares no asesores sira ne'ebé presta ona servisu di'ak. Bankada CNRT mós hakarak fó apresiasaun sinseru ba Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho membru governu sira hotu ne'ebé ho kalma, pasiénsia no matenek hodi responde kada kestaun sira ne'ebé deputadu sira levanta durante diskusaun proposta OJE 2026. Mezmu ke diskusaun sira barak liu mak sees tiha husi asuntu Estadu no povu nia moris. Maibé hanesan governante, ita-boot sira mostra nafatin kapasidade polítika hodi koloka diskusaun iha korredór objetivu Estadu nian. Ami konsiente, diskusaun orsamentu Estadu ba tinan ida-ne'e diferente tebes. Tanba deputadus opozisaun sira barak liu, foku ba diskusaun desnesesáriu. Sira hodi haluha tiha atu diskute alokasaun orsamentu ne'ebé inovativu no estratéjiku, ne'ebé nonu governu konstitusionál mai aprezenta iha Parlamentu Nasionál. Iha impresaun ida katak opozisaun la iha tiha utilidade iha Parlamentu Nasionál, tanba hatudu diskrepánsia entre akuzasaun, atakes versus evidénsia no faktus. Ida-ne'e akontese tanba hetan motivasaun extra-legál no la iha ona pasiénsia. Sá tan, dalan hotu-hotu agora taka metin, hodi la fó oportunidade halo manipulasaun hanesan uluk. Tanba ne'e plenária sai tiha hanesan fatin espresaun vingansa pesoál, hodi halo manipulasaun polítika ne'ebé hakarak atu kari rai-rahun de'it ba povu nia matan. Relasaun ho kestaun ida-ne'e, ho baze Kódigu Penál nian, ami konsidera aktu ne'e nu'udar krime difamasaun no kalunia ne'ebé halo husi deputadu bankada Fretilin nian no autores sira seluk perante iha públiku, no hetan transmisaun direta iha televizaun no rádiu. Tanba ne'e, bankada CNRT deklara katak sei halo prosesu legál ba oin. Povu doben Timor-Leste, Exelénsias, hanesan bankada governu, CNRT halo ona análize ho kuidadu ba proposta Orsamentu Jerál do Estadu tinan 2026 nian, ne'ebé refere ba planu finanseiru ida ho nia metas realístiku, transparente no responsavel. Ne'e dezafiante tebes, maibé ami sempre fiar ita-boot sira iha kapasidade atu atinje. Ohin tama ona ba tinan tolu, nonu governu konstitusionál aprezenta Orsamentu Jerál do Estadu, ne'ebé hetan aprovasaun iha plenária Parlamentu Nasionál ida-ne'e. Iha ne'ebé marka ho istória foun iha ita-nia nasaun, tanba orsamentu ne'e manifesta duni planu ne'ebé otimista boot, katak iha futuru sei sai di'ak liután. Nune'e, bankada CNRT hakarak deklara katak ohin ami vota a favór ba proposta OJE 2026, tanba: ida, nonu governu konstitusionál hatudu ona nia dezempeñu di'ak dezde ezekusaun OJE 2025 nian. Ita bele haree husi aselerasaun dezenvolvimentu ne'ebé la'o daudaun iha Dili no munisípiu sira. Rua, pela primeira vez, iha tempu nonu governu konstitusionál maka hasa'e efisiénsia despeza nian no halo armonizasaun ba saláriu funsionáriu públiku, funsionáriu termu sertu no kazuais sira. Atu nune'e bele hadi'a bem-estar no motivasaun servisu. Kria sistema salariál ne'ebé justu, transparente no efisiente. Tolu, haree ba distribuisaun orsamentu tuir setores, alokasaun no setór kapitál sosiál iha tinan 2026, liuliu iha setór edukasaun, aloka millaun 201, reprezenta 9% husi totál orsamentu, iha aumentu millaun 4,2, kompara ho OJE 2025. Iha setór saúde, aloka millaun 128,1, ne'ebé reprezenta 6% husi totál orsamentu, iha proposta OJE tinan 2026, iha aumentu millaun 12,8, kompara ho OJE 25. Iha setór dezenvolvimentu infraestrutura, estradas no pontes, iha proposta OJE 2026 hamutuk millaun 304,6, reprezenta 13,6%. Hetan aumentu millaun 2,3, kompara ho OJE tinan 2025. Husi distribuisaun orsamentu kada setores, bankada CNRT haree katak nonu governu konstitusionál fó prioridade ba kapitál sosiál, dezenvolvimentu institusionál, dezenvolvimentu infraestrutura no dezenvolvimentu ekonómiku. Iha proposta OJE 2026 ida-ne'e mós buka atu hadi'a dixiplina fiskál. Aleinde ne'e, armonizasaun sistema salariál, hamenus mós subsídiu diretu husi atividades ajénsia no instituisaun públika sira, kooperativa no sosiedade sivíl. Ida-ne'e sei ajuda hadi'a orsamentu Estadu no promove inovasaun no autosufisiénsia. Ho ida-ne'e, ami haree proposta OJE 2026, ne'ebé aprezenta husi nonu governu konstitusionál, aposta ba estabilidade ekonómika ba tempu naruk no kresimentu sustentável liuhusi hamenus subsídiu sira ne'ebé kria de'it dependénsia ba orsamentu Estadu. Atu termina, bankada CNRT hakarak fó apresiasaun ba bankada tolu, CNRT, PD no KHUNTO, ne'ebé ho konsisténsia nafatin fó sira-nia desizaun polítika ne'ebé aprova revogasaun ba lei pensaun mensál vitalísia, hodi halo proposta hotu hasai montante osan millaun 5 husi pensaun mensál vitalísia, hodi realoka osan sira-ne'e ho efetivu tuir programa prioridade sira ne'ebé fó impaktu direta ba povu nia moris, hanesan agrikultura, infraestrutura no sira seluk tan. Ami fiar metin ba Primeiru-Ministru nu'udar xefe do governu, Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua no membru governu sira hotu kontinua servisu maka'as, foku ba integridade no devosaun ba nasaun. Bom trabalho ba ita-boot sira hotu. Obrigadu. Fiar an la'o ba oin. Parlamento Nacional, 21 de novembro, Presidente do Bancada CNRT, Deputado Patrocínio Fernandes. Obrigado, Presidente. Tuirmai bankada do KHUNTO. Obrigadu ba biban ne'ebé Exelénsia Prezidente Parlamentu oferese mai bankada KHUNTO. Exelentísimu Señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru, Vise-Ministru, Sekretáriu do Estadu do nonu Governu Konstitusionál. Saúda Señora Prezidente, Vise-Prezidente, komponente meza, nune'e mós distintus deputadas, deputadas maka bankada KHUNTO respeita. Média nasionál no internasionál, nune'e mós povu doben Timor-Leste ne'ebé sintoniza no akompaña hela prosesu ida-ne'e, ami-nian respeitu, hakru'uk no saudações fraternais. Exelénsia sira hotu maka bankada KHUNTO respeita. Ho matak malirin husi eróis no mártir sira-nia tulun, ohin ita finaliza ona debate iha espesialidade ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 nian, ba bem-estar povu. Ohin loron dahikus, debate orsamentu tinan fiskál 2026, bankada parlamentár hotu ne'ebé maka reprezenta povu iha uma demokrasia ida-ne'e hatudu duni maturidade polítika tuir aktu no instrumentu ne'ebé diferente husi reprezentante bankada parlamentár sira husi debate ida-ne'e. Entre bankada parlamentár ne'ebé suporta governu no opozisaun sira hotu iha devér atu bele hatudu kualidade no peskiza ba orsamentu ne'ebé tuir duni lei enkuadramentu orsamentál. Hanesan bankada parlamentár Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timor-Oan, ho nia sigla KHUNTO, nia pozisaun iha Parlamentu ida-ne'e klaru, tuir dinámika polítika ne'ebé iha no hakru'uk de'it ba lideransa Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timor-Oan. KHUNTO nia opozisaun ne'ebé konstrutivu, tanba haree katak orsamentu Estadu ne'e ba bem-estar komún povu hotu ne'ebé rezide iha territóriu nasionál. Maske iha fontes komún sira ne'ebé maka atu bele hasa'e rendimentu atu sustenta no sa'e defeza ba Fundu Úniku Petrolíferu ki'ik, maibé ida-ne'e maka polítika kada governu ida iha períodu ne'ebé la hanesan. Nu'udar deputadu husi bankada KHUNTO, mezmu ke ki'ik iha Parlamentu ida-ne'e, maibé ami hatudu duni ami-nia kapasidade hanesan opozisaun ne'ebé maka konstrutivu, hodi fó hanoin no akonsella programa sira iha ne'ebé tuir duni padraun orsamentál no jestaun polítika ne'ebé maka governu ne'e iha. Ami-nia opozisaun konstrutivu iha Parlamentu iha sesta lejizlatura ida-ne'e demonstra ami-nia polítika ne'ebé maka iha, la'ós ami apoiu no vota a favór atu husu imbalan ida. Ha'u hatete de'it, ida-ne'e nunka sei eziste. Ami-nia bankada KHUNTO, liuhusi deputadu na'in-lima, ami vota a favór ba orsamentu tinan 2026 nian, tanba povu no nasaun. Politikamente, orsamentu Estadu ne'e responsabiliza no governu husu mai Parlamentu katak hatán ou lae para governu ezekuta orsamentu ida-ne'e. Maka, bankada Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timor-Oan, ho nia sigla KHUNTO, opta ba nia filozofia partidu nian, katak tane ho rain, tane ho emar, no tane ho lisan. Ho ida-ne'e maka ba nasaun no povu nia orsamentu, bankada KHUNTO sempre vota a favór. Ho orsamentu ne'ebé aprova ona ne'e, husu ba governante sira atu bele hala'o programa sira ne'ebé prioridade, hodi bele hasa'e kualidade atu dezenvolve iha área prioridade sira, atu bele hasa'e reseita sustenta roda ekonomia, tanba governu hotu konta husi governu dahuluk mai to'o governu dasia sempre halo levantamentu osan ne'ebé ho valór boot husi fundu petrolíferu. Ita hotu hatene, la iha fundu ida sai rezerva ba fundu mina-rai. Maski iha Parlamentu ne'e, governante sira mai ko'alia mesak furak de'it. Maibé, realidade ita hotu hatene katak la iha dezenvolvimentu ida iha área sira ne'ebé maka ita hotu presiza. Hanesan dezenvolve área sira ne'ebé importante, maka hanesan turizmu, agrikultura, no setór sira seluk importante maka investe iha zona tasi-mane atu kompleta ba programa polítika governu ninian ne'ebé maka promete tiha ona iha kampaña. Iha ne'e, ha'u reprezenta bankada KHUNTO atu husu ba ministériu sira hotu ne'ebé maka asume pasta importante, atu labele hela de'it ho ko'alia barak, maibé hatudu ona ba prestasaun servisu atu bele salva fundu petrolíferu. Husu mós. Obrigado. Presidente. Conclui, senhor deputado. Conclui. Sim, eu vou concluir agora. Yeah. Um momento. Husu mós atu bele halo separasaun poderes entre órgaun sira, atu nune'e labele mosu konflitu interese. Husu ministériu kompetente sira atu bele halo, espesialmente Interiór no Defeza, atu aselera lalais lei sibernétika no siberseguransa, atu bele satan rede máfia ne'ebé agora mosu ita rain. Husu mós ba Ministériu Justisa atu bele define ona na'in ba rai, atu bele hatene klareza rai domíniu públiku nian no privadu. Husu mós governante sira atu bele rona no akumula perguntas no sujestaun sira husi bankada parlamentár governu nian ka opozisaun nian, sai hanesan referénsia atu bele banati no halo tuir tanba deputadu sira-nia intervensaun durante períodu Orsamentu Estadu 2026 nian, tanba deputadu sira maka hanesan órgaun lejizladór no fiskalizadór. Ikusliu, bankada KHUNTO vota a favór ba Orsamentu Estadu tinan 2026 nian, tanba bem-estar povu no nasaun. La iha rezerva polítika ba bankada Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timor-Oan. Deklarante, xefe da bancada do KHUNTO, António Verdial de Sousa Gama. Obrigadu. E a declaração do voto, um minuto para cada deputado, mas la hatene CNRT ohin sede uitoan karik. Tuirmai, bancada do PD. Obrigada, Senhora Presidente. Exelentísima Senhora Prezidente Parlamentu Nasionál, kompozisaun meza, karus kolegas deputadus, Exelentísimu Señór Primeiru-Ministru, vises, membru nonu Governu Konstitusionál, povu doben Timor-Leste. Kaer metin ukun rasik an, harii nasaun husi baze. Exelénsias, toba ninin no rohan ona debate Orsamentu Jerál 2026. Ho sentidu responsabilidade profunda no konsiénsia kona-ba pezu mandatu populár, bankada Partidu Demokrátiku halo deklarasaun polítika solene ho orgullu patriótiku no umildade boot, ba aprovasaun Orsamentu Jerál do Estadu, nu'udar manifestasaun suprema konsiénsia polítika, ne'ebé reprezenta kompromisu sagradu koligasaun PD-CNRT, dezagrega ho transparénsia iha programa polítika no planu asaun anuál. Kompromisu ne'e la'ós promesa mamuk, maibé testamentu konkreta ba dedikasaun ita-nian ba povu Timor-Leste ne'ebé tau esperansa tomak ba governu. Ho konviksaun ideolójika no konfiansa inabalável, bankada Partidu Demokrátiku fó nia votus a favór ba proposta lei númeru 23/Sesta Terseira, Orsamentu Jerál Estadu 2026. Votus ne'e nu'udar aktu fé polítika, símbolu fiar ba futuru koletivu, no reafirmasaun kompromisu ita-nian ba konstrusaun Estadu. Votus a favór ida-ne'e nu'udar materializasaun arkitetura finanseiru estratéjiku ne'ebé governu koligasaun PD-CNRT dezeña ho metikulosidade, ho adota ho vizaun transformadora atu autoriza konstitusionalmente nonu governu konstitusionál, ezekuta reseitas no despeza previstas tuir prinsípiu jestaun públiku modernu. Partidu Demokrátiku hatuur ita-nia fé profunda katak Orsamentu Jerál Estadu 2026 sei fó resposta komprensivu ba preokupasaun no nesesidade povu atu hamoris ita-nia an liuhusi empoderamentu indivíduu no dezenvolvimentu kapasidade umanu, hamoris nasaun liuhusi konsolidasaun institusionál atu fortalese infraestrutura sosioekonómika i hamoris Repúblika Demokrátika de Timor-Leste hanesan nasaun soberanu ne'ebé respeita iha nivel rejionál, ASEAN, komunidade internasionál tomak. Iha lideransa vizionáriu koligasaun PD-CNRT, bankada Partidu Demokrátiku asume kompromisu solene katak ami sei fó konfiansa polítika no institusionál ba nonu governu atu ezekuta OJE 2026 ho efisiénsia no efikásia másimál, transparénsia, kontabilidade rigorozu, no tuir padraun internasionál jestaun públika moderna. Nu'udar membru responsavel Parlamentu Nasionál, ami kompromete katak ami sei halo fiskalizasaun parlamentár ho rigór analítiku no konstrutividade patriótika ba ezekusaun programa no orsamentu ne'ebé ami aprova. Bankada Partidu Demokrátiku konsiente profundamente katak ita hamutuk hanesan konfiansa sagrada no esperansa koletiva husi povu Timor-Leste tomak. Ami fiar katak ita-nia votus a favór ba OJE 2026 sei halo diferensa transformadora iha governasaun di'ak, kredibilidade estatál, sivilizasaun nasionál no prosperidade sustentável liuhusi kresimentu ekonómiku inkluzivu no distribuisaun riku ho justu. Iha Parlamentu Nasionál ne'ebé nu'udar templu demokrasia, bankada Partidu Demokrátiku reafirma ita-nia kompromisu inabalável ba konstrusaun nasaun nian. OJE 2026 nu'udar instrumentu, maibé vizaun ita-nian ne'ebé aas liu mak Timor-Leste ida ne'ebé livre, soberanu, prósperu, justu no dignifikadu, nasaun ida ne'ebé ita-nia beiala sira luta, ita-nia mártir sira luta, no ita-nia oan sira ne'ebé sei kontinua eransa sira-ne'e. Atu konklui, ami mós rekoñese ho maturidade demokrátika katak iha diversidade opiniaun lejítimu, pluralidade ida-ne'e la'ós frakeza, maibé forsa vibrante demokrasia parlamentár. Tanba ne'e bankada Partidu Demokrátiku apresia esforsu maka'as ba deputadu, deputada sira husi bankada opozisaun ne'ebé kontribui hodi aprezenta análize krítika, sujestaun konstrutivu no rekomendasaun tékniku ba programa prioridades ne'ebé hatuur iha OJE 2026. Kontribuisaun sira-ne'e enrikese deliberasaun parlamentár no fortifika mekanizmu check and balance demokrátiku Timor-Leste. Ho nune'e mak hamutuk ita bele, hanesan lema polítika Partidu Fretilin, hodi fiar an la'o ba oin, hanesan lema polítika Partidu CNRT, hodi hisi kosar ba moris di'ak liu, hanesan lema polítika Partidu PLP, nune'e ita bele tane ita-nia rain, ita-nia emar no ita-nia lisan, hanesan lema polítika Partidu KHUNTO, nune'e ba ó Timor, hamutuk ho PD de'it mak maubere oan prontu atu serbí, nu'udar lema polítika Partidu Demokrátiku. Ho umildade profunda, determinasaun patriótika no esperansa inabalável ba futuru komún ida, Partidu Demokrátiku hato'o nia gratidaun i bom trabalho. Obrigada wa'in. Dili, loron 26 fulan Novembru 2025, Manuel Henrique Noronha, xefe bankada Partidu Demokrátiku. Obrigada. Tuirmai, bankada do PLP. Obrigada ba tempu. Ha'u-nia respeitu no boa tarde ba hotu-hotu. Deklarasaun bankada PLP. OJE 2026 nu'udar instrumentu ida atu investe iha transformasaun nasionál, integrasaun rejionál no dezenvolvimentu inkluzivu. Iha ámbitu aniversáriu tinan 50 independénsia no adezaun plena ba ASEAN, PLP hakarak hato'o ninia perspetiva relasiona ho OJE 2026 iha pontu sira hanesan: Ida, Fundu Petrolíferu. Levantamentu husi Fundu Petrolíferu kontinua esede rendimentu sustentável estimadu. Ba OJE 2026, nonu governu foti 1,719 biliaun, ne'e konstitui 216% liu RSI. Ne'e jestaun ida grave ba Fundu Petrolíferu. Se gasta fundu mina-rai agora, Timor-Leste sei eziste iha 2050 hodi selebra aniversáriu independénsia ba dala 75 ka lae? Rua, PDN 2011-2030. Governu ida-ne'e deklara repetidamente katak mosu estagnasaun oioin iha governu anteriór. Entaun, OJE 2026 buka atu fó proporsaun ida ne'ebé boot tan ba infraestrutura. Figura 38 husi PDN define etapa tolu husi Planu Dezenvolvimentu Nasionál. Etapa primeiru, 2011-2015, no etapa segundu, 2016-2020. Fó énfaze ba kurtu no médiu prazu, ne'ebé sentralizada iha infraestrutura, maibé mós rekursus umanus no formasaun merkadu. Etapa terseiru, 2021-2030, mak faze ba longu prazu ne'ebé destina ba eradikasaun pobreza estrema no konstrui ekonomia ida forte. Diversifika ekonomia la'ós petrolífera ne'ebé lidera husi setór privadu. No entantu, iha 2026, governu kontinua metin iha etapa primeiru no segundu. Konsentra nafatin iha infraestrutura. Balun tenta ho naran estratéjika, maibé iha prátika sai fali estratéjia hodi adota kleptokrasia. Maibé pobreza eziste nafatin até to'o 70% tuir relatóriu husi Banku Mundiál nian ba país ho rendimentu médiu baixu. Tolu, integrasaun rejionál, adezaun plena ba ASEAN ne'e istórika, maibé integrasaun rejionál labele empreza balun de'it mak kondús. Agrikultór no joven sira kontinua marjinalizadu. Kuatru, dezenvolvimentu inkluzivu, inspira husi livru Why Nations Fail. Nonu governu konstitusionál ko'alia kona-ba importánsia husi dezenvolvimentu inkluzivu, maibé iha prátika governu dezenvolve instituisaun sira ne'ebé estrativa, ne'ebé elite sira uza rekursu Estadu nian hodi benefisia sira-nia an no sira-nia grupu. Nune'e halo sidadaun sira marjinalizadu no povu sai instrumentu de'it iha tempu eleisaun. Sinku, demokrasia ne'e rasik. Kualidade demokrasia ida ne'ebé mak Timor-Leste hakarak adota? Demokrasia korporativa ida ne'ebé iha laran empreza sira mak define prioridade no programa governu nian? Se ida-ne'e mak akontese beibeik mak aniversáriu oioin no adezaun ba ASEAN kontinua sai selebrasaun mamuk. OJE 2026 ne'e la'ós de'it númeru, maibé kona-ba sobrevivénsia husi ita-nia nasaun. PLP diskorda ho retórika, maibé ezije responsabilidade hodi asegura katak futuru Timor-Leste nian labele sosa ho osan, maibé povu mak konstrui rasik sira-nia futuru. Muito obrigada. Distintos deputados, tuirmai, Sua Excelência Primeiru-Ministru, tempu ba governu atu hato'o liafuan ruma. Obrigadu, Prezidente. Señora Prezidente, senhoras vice-prezidentes, meza, distintas deputadas no distintus deputadus sira, rona-na'in sira. Hodi governu naran, ha'u tenke agradese tebetebes diskusaun ne'ebé ita temi katak dehan konstrutivas tebes, tanba la'ós mai rona de'it, oh, imi halo buat barak, halo buat barak, maibé mós mai hato'o krítikas ne'ebé konstrutivas, hodi ami bele buka hadi'a nafatin maneira de kaer ukun ne'e. Tanba ne'e mak ami agradese tebetebes vontade ne'ebé hatudu iha loron hirak ne'e, husi, não só husi bankada opozisaun, mas mós rona rasik husi bankada governu nian, krítikas ne'ebé ami simu ho laran tomak, hodi bele hadi'a. Tanba ita hotu nia misaun, ita-boot sira reprezenta, ami buka atu serví. Ita-boot sira reprezenta povu, ami buka atu serví povu ida-ne'e, maske ami-nia kbiit la to'o atu halo buat lalais no di'ak liután. Mas tanba liu tiha ona, asuntus ne'ebé deputadu sira temi iha intervensaun finál ne'e, loos duni, importante maka kompromisu husi governu i barak balun husu mai membrus governu sira atu haka'as an di'ak liután hodi halakon tiha buat hotu ne'ebé ladún di'ak, ne'ebé ladún serve ita-nia Estadu no ita-nia povu. Ami simu ho laran tomak, ho umildade tomak, tanba ami lakohi dehan katak ami maka di'ak liu sé-sé de'it. Ita hotu buka aprende, aprende nafatin. I sistema ne'ebé demokrasia, demokrátiku iha ita-nia rai ne'e, ida-ne'e mak hanorin daudaun ona ita. Ne'e duni agradese tebetebes ba apoiu tomak ne'ebé hodi bele, ita bele hetan Orsamentu Jerál do Estadu ba 2026. Ami só bele promete katak ami sei hasa'e, hatudu ami-nia kompromisu tomak ba hadi'a, korrije i implementa saida mak ami husu tuir husi orsamentu ne'ebé, osan ne'ebé ami husu iha OJE ne'e. Ne'e duni, ha'u-nia liafuan mós la barak ida, Señora Prezidente, distintus deputadus sira tomak, ho respeitu tomak, ami bele dehan de'it katak ami iha kompromisu atu halo i ami abertu ba ita-boot sira-nia fiskalizasaun no karik hanesan iha ne'e ita husu ba malu, ida-ne'e kona-ba ida-ne'ebá, imi la dehan, imi la hatudu, ami preparadu mós ba bainhira de'it maka ita-boot sira bolu, ami sei mai hatán ba ita-boot sira ne'e. Loos, ohin mós balun temi ona 50 anos, ita hotu tenke hakru'uk ba sira hotu ne'ebé tinan 50 kotuk bá bele hatudu ba mundu mehi povu nian kona-ba ukun-an, ne'e duni ita besik-besik ona atu selebra, ita hotu selebra, ita presta omenajen ba sira hotu ne'ebé ho brani tebes, ho matenek, iha tinan 50 kotuk bá, bele iha korajen, kbiit no kompromisu ba rai doben ida-ne'e, hodi proklama unilateralmente independénsia ba Timor-Leste. Ha'u temi ona, ha'u jornalista, hasai hela fotos, vídeos, ne'ebé ita hotu, ha'u mós, ha'u junta ha'u-nia an ba povu tomak, hodi hakru'uk no valoriza no omenajeia barak mak tiha ona, balu-balun sei moris, ne'ebé hakru'uk ba sira, hodi sira-nia atu ida-ne'e maka ikus fali mai iha funu, povu mós kaer metin nafatin soñu ida-ne'e, mehi ida-ne'e, hodi ita hetan ukun-an ohin loron. Tanba buat sira-ne'e hotu maka ita-boot sira agradese tebes, ezije ba ami ne'ebé kaer ukun ne'e atu serví di'ak liután, atu servisu ho responsabilidade, ho efisiénsia no efikásia, labele soe osan arbiru i labele joga ho buat sira ne'ebé temi tiha ona, familiarizmu, grupismu, buat sira-ne'e hotu buka atu halakon tiha iha sistema governasaun iha Timor-Leste. Obrigadu barak ba ita-boot sira tomak. Ita dala ruma ita hanesan karik dehan hirus malu uitoan, mas la'ós hirus malu, hakfodak malu uitoan. Maibé agradese tebes ba ita-boot sira-nia partisipasaun ne'ebé persistente, ne'ebé kapás tebes, konstrutiva tebes, para bolu atensaun ba ami, iha saida de'it mak ami ladún tau atensaun ne'e. Ne'ebé, Prezidente, deputadu sira, rona-na'in sira, obrigadu barak ba imi hotu. Muitíssimo obrigado, Sua Excelência Primeiru-Ministru, mas molok atu taka, iha oportunidade murak ida-ne'e, bainhira depois de ita vota tiha ba Orsamentu Jerál do Estadu 2026, ne'ebé remata ohin, e pela primeira vez na história, molok loron 10 ita remata, atu hato'o mós mensajen husi Sua Excelência Presidente da República ba distintus deputadus, membros do nono Governo Constitucional no públiku tomak, ne'ebé señora sekretária sei halo leitura tuirmai, halo favór. Rezumu komprensivu, signifikadu polítiku no diplomátiku ba vizita Prezidente Horta nian ba iha Itália, Vatikanu. Vizita ofisiál ne'e la'ós simplesmente serimónia protokolár ne'e statecraft ou knaar Estadu nian, ho objetivu estratéjiku atu hasa'e pozisaun Timor-Leste nian iha palku internasionál. Argumentu polítiku sira bele rezumu hanesan tuirmai ne'e. Ida, diplomasia prestíjiu, validasaun internasionál ba líder no nasaun. Doutoramentu honoris causa ne'e la'ós de'it prémiu ba indivíduu doutór José Ramos Horta nian, maibé rekoñesimentu ba kapasidade intelektuál no lideransa povu Timor-Leste nian. Ida-ne'e fortalese narrativa katak Timor-Leste sai ona nasaun sólidu ho kontribuisaun ba mundu. Vizita Estadu ba Vatikanu, momentu ápise diplomátiku ka momentu boot liu hotu iha vizita. Enkontru ho Papa Leão XIV ne'e simbóliku morál, fó validasaun espirituál no morál ba maioria povu katólika, hafoun fé no unidade nasionál. Polítika prátiku, Vatikanu nu'udar soft power boot, nia apoiu bele influensia parseiru sira seluk iha área kooperasaun no dezenvolvimentu. Plataforma advokasia, momentu ida-ne'e ne'ebé di'ak atu advoka ba interese nasionál, inklui temas pás no rekonsiliasaun. Segundu, diplomasia parseiru. Konstrusaun rede apoiu globál. Kooperasaun ho universidade prestíjiu no Community of Saint Egidio mostra kompromisu ho edukasaun no pás aliñadu ho istória Timor-Leste nian. Terseiru, diplomasia públika, promosaun imajen nasionál. Vizita ne'e hanesan nation branding di'ak tebes. Imajen Prezidente Horta ho Papa no ho títulu akadémiku sira atrai atensaun pozitivu globál. Promove Timor-Leste hanesan destinu investimentu no turizmu potensiál. Konkluzaun, viajen ne'e hanesan xadrez diplomátiku. Ida-ne'e aproveita oportunidade raru ka la naran akontese atu fortalese lejitimidade interna no esterna, diversifika no hakat ho parseria internasionál, pozisiona Timor-Leste hanesan autór demokrátiku, reziliénsia ho lideransa respeitadu, la'ós de'it nasaun ki'ik foun nian. Obrigada, Señora Prezidente. Muitíssimo obrigado, senhores deputados. Damos por terminada, mas iha pedidu pontu de ordem, mas antes de fó pontu de ordem, ha'u atu hakarak agradese ba parte hotu ne'ebé kontribui, liuliu téknikus, husi Parlamentu, husi Governu, ne'ebé ajuda tebes meza iha jestaun do debate. Ne'ebé dala ida tan ha'u agradese parte hotu-hotu nian, husu deskulpa, keta liafuan ruma. Ha'u bolu sala, ha'u husu deskulpa. Ikus liu, ha'u fó ba señora Prezidente da Komisaun C, ne'ebé husu pontu de orden, halo favór. Muito obrigada, Prezidente. Ha'u pontu de orden, atu aviza de'it kona-ba redasaun finál, informa ba deputadu sira Komisaun C, no ba Ministériu Finansas, karik asuntu parlamentár hakarak akompaña, ita sei halo redasaun finál iha segunda-feira, às 15 horas, às 13 horas. Parabéns ba Prezidente Parlamentu, ita-boot lidera di'ak tebes prosesu tomak. Ha'u-nia parabéns ba ita-boot, feto forte, nasaun forte. Obrigada. Muitíssimo obrigada ba ita hotu, finalmente ita to'o fin. Señór Primeiru-Ministru, bom trabalho, no mós bom fim de semana ba distintus deputadus sira hotu. Muito obrigado ba partisipasaun ita-nian. Bom fim de semana. Mane forte, nasaun rahun.